Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩw'o nĩ saa sya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3 kamũndĩlĩ, masaa ma Africa yumĩlonĩ wa sua, masaa maĩlu ma kũmanyĩthya kwĩsĩla vilinginĩ wa maũvoo kĩla kyakĩtĩka ũmũnthĩ ikonyonĩ inya sya nthĩ mũno vaa kwitũ Ũkamba. Ũmũnthĩ ngũlilikany'e kana nĩ wa kana, matukũ nĩ 5, mweinĩ wa kelĩ, mwakanĩ wa 2026. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nake ũla ũkũalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Kwa oyu tũkwata amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na President William Ruto kũthingĩlĩla kana siasa nthũku nilikĩtye nthĩ ya Kenya thĩnanĩ. Athũkũmi ma kĩvalũa kĩthiinĩ kya maembe kya Kalamba Makueni kũteta ũtongoi wa kĩthii kĩĩ wĩna ũlũsani. Minista wa kĩw'ũ Masakũ Onesmus Kũyũ kũweta ndevĩngĩĩswa nĩ ateti ũthũkũminĩ wake. Na ene nthĩ ma Ndũmũmũ mũvakanĩ wa Mwala na Kathiani kũlea kĩw'ũ kĩikusw'a silanganĩ wa Ndũmũmũ. Vilingi wa maũvoo. Kalivũ, yu nĩ ũmanyĩthye na tũtambolika nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ĩkũlyo yitũ nĩ kana nũkwĩtĩkĩlana na President Ruto kana ũteti mũthũku nĩw'o wanangĩte nthĩ ya Kenya? Nũkwĩtĩkĩlana na President Ruto kana ũteti mũthũku nĩw'o wanangĩte nthĩ ya Kenya? Nũndũ President easya ũteti mũthũku, ũtongoi mũthũku vaa Kenya nĩw'o ũtũngĩte na ĩtina maendeeo na ũkatũnga na ĩtina nthĩ ya Kenya. We nũkwĩtĩkĩlana nake kana nũũleana nake? Tũma ũsũngĩo wa yĩĩ kana aiee kwĩsĩla nambanĩ ya 23915. Watũma ũsũngĩo waku, elesya nĩkĩ nĩ yĩĩ kana nĩ aiee, na nĩkĩ wĩona President Ruto nũkwĩtĩkĩlana nake kana nũũleana nake. Na watũma kwa 23915, ambĩa na ndeto Mũtongoi TV. Na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, twambĩĩe ũvilingi, President William Ruto nĩwaweta kana siasa nthũku nitumĩtw'e nthĩ ya Kenya ĩlika thĩnanĩ wa kũkosa maendeeo. Aineenea kavindanĩ, kana aineena kavinda kala watongoesya mũvango wa kũkĩlya amũika ma kaunti sya Kilifi, Tana River na Lamu kwĩsĩla walany'o wa Nyota kũya Malindi kauntinĩ ya Kilifi, Ruto nĩwaweta kana nĩũendee na kũalyũla nthĩ ĩĩ ĩtambya kwa ĩtambya kwĩsĩla mawalany'o ma silikalĩ ta bottom up. Ruto ĩngĩ nĩwaweta kana walany'o wa Nyota nĩ nzĩa ya kũkĩlya amũika na silikalĩ nĩyĩendee na kũmanthĩa amũika mawĩa nthĩ sya mũingo. Osea Kĩmanzi na ĩlivoti. Aineenea kũya Malindi kauntinĩ ya Kilifi, kavinda ka walany'o wa kũkĩlya mũika wa Nyota kwĩ amũika ma kaunti ya Kilifi, Tana River na ĩla ya Lamu, Mũsumbĩ William Ruto nĩwaweta kana nĩũendee kũalyũla nthĩ ĩĩ ya Kenya ĩtambya kũthi ĩngĩ, aiweta siasa nthũku nĩsyo itumĩtw'e Kenya ĩendeea naĩ kĩ-maendeeo. Siasa imetusumbua miaka nyingi. Siasa inaendeshwa kwa mirengo, kwa ubaguzi, kwa ukabila, kwa mambo ambayo yanatenga Wakenya wengine. Na ndio tumekubaliana safari hii. Mimi nilitoa ahadi. Wengine walikuwa wanasema, "Huyu Ruto anasema uongo." Mko hapa leo ama hamko? Hii pia ni uongo? Sijui kama tunaelewana bwana. So, mimi nataka niwaeleze, kwa sababu kuna watu hawana maono, hawana mpango, hawana sera, ni vitimbi, ni chuki, ni ukabila, ni ubaguzi. Hiyo ndio trademark yao. Lakini Kenya hii, kwa mapenzi ya Mungu, inshallah, tunaibadilisha hatua kwa hatua, tukisonga mbele. Kavindanĩ kau, Mũsumbĩ nĩwawasya kana walany'o wa Nyota nĩ kũkĩlya amũika kwĩsĩla mũvango wa bottom up, kũkĩlya amũika isionĩ sya ndũanĩ. Tukasema ili hii mradi iwe ama iambatane na mpango wa bottom up, tupeleke hii mradi kwa kila ward. Hata kama ward yenu ni Adu, ile ya kona kule, pia vijana wa Adu wafike hapa. Hata kama ward yenu ni kule kwa mbali, pia na wale waweze kufika wapi? Waweze kufika hapa. Na ndio sababu tukasema we want inclusivity. We want every young person, irrespective of their background, irrespective of the corner of the country, how remote your village is, you must get an opportunity like every other young person in Kenya. Mũsumbĩ ayongela na kwasya kana Kenya nĩ nthĩ ĩla ĩsĩkĩe na ene nthĩ me kĩthito kya kũthũkũma. Kĩtuminĩ kĩu, silikalĩ ĩna mũvango wa kũmanthĩa amũika mawĩa nthĩ sya mũingo kwĩsĩla walan'yo wa Kazi Majuu. Tuko na program ambayo ya kufuata, program ambayo tunasema ni Kazi Majuu. Kenya inajulikana duniani kote ya kwamba Kenya ni nchi ya watu wa kufanya bidii. Masomo yetu inatambulika duniani kote. Wakenya wengi wakiongea Kiingereza, wanaongea kuzidi ya wazungu. Na kwa sababu tuliona ni vizuri tuwe na mpango ya vijana kupata nafasi ya ajira, na tulikubaliana kazi ni kazi. Ikipatikana Kenya, tufanye. Ikipatikana kwa mjengo, tufanye. Ikipatikana kwa mtandao, tufanye. Ikipatikana nje ya Kenya, tufanye. Mũsumbĩ ndambũkanĩ ĩĩ nĩatianĩte na mũnini wake Profesa Kithure Kindiki na atongoi angĩ silikalĩnĩ yake. Na sisi tunaamini kazi ni kazi. Kazi kwa ground ni kazi. Kazi mtandaoni ni kazi. Kazi majuu ni kazi. Kazi ya biashara ya Nyota ni kazi. Ngĩrivoti Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Na ĩndĩ vau nĩvo tumĩtye ĩkũlyo yitũ kana we nũkwĩtĩkĩlana na Ruto kana siasa nthũku nĩsyo syanangĩte nthĩ ya Kenya na kũmĩtũnga na ĩtina kĩ-maendeeo. Kwoou ndũmĩa ũtũmani waku wa yĩĩ kana aiee, na nĩngwĩthĩwa ndiũsoma o tũendee. Tũsonge mbee na vilingi. Amwe ma ekali ma isio sya Kalamba vamwe na ala mathũkũmaa wĩa wa kĩvalũa mũtambonĩ wa silikalĩ ya kaunti ya Makueni wa kũthia matunda wa Kalamba nĩmatwaĩĩsya maandamano ũmũnthĩ ũũ maiteta ũtongoi wa mũtambo ũsu wĩthĩĩtwe ũyandĩkana na kũũa maembe kwa nzĩa ya ũlũsani. Maineena na aandĩki ma maũvoo mũomonĩ wa mũtambo ũũ, ene nthĩ aa nĩmawetaa kana mũtambo ũũ wa maembe wĩthĩĩtwe ũithooa maembe na kaa mwene na kũtuma ũtalo mũnene wa aĩmi matalany'a wasyo. Mũlei Mũlinge nũvikie Kalamba na atũmbanĩsya ĩ livoti. Nĩ mũomonĩ wa kũlika mũtambonĩ wa kũthia matunda wa silikalĩ ya kaunti ya Makueni wa Kalamba Fruit Processing Plant, ũla wĩ wodinĩ ya Nzaũ, kavindanĩ kala ekali aa matwaĩsye maandamano kwakyanĩ kwa Wakana ũũ. Ũmwe wa mateleva ala maetie maembe Wakatano wa kyumwa kĩthelu ayonany'a kũema kwĩanĩwa kwake nũndũ ndaaĩsa kwathũkĩwa alika na kũthoosya maembe make kĩthiinĩ kĩĩ. Vathũkana na kĩla wĩthĩĩtwe ayona kĩla mũthenya kya kana nĩvalikaa maloli ana maetete maembe, vala ũkũweta kana akũlya eawa kana nĩ ma anyanyae ma MCA wa wodi ĩĩ ya Nzaũ Kĩlĩlĩ Kalamba, Francis Mũtukũ kana Mũsomu. Avakĩte Wakatano, ewa nĩngaumya kwakya Wathanthatũ. Na kuma vu, Wathanthatũ ndyaumya, nĩwati kumya Monday. Monday ĩla nookie vaa naema kumĩla. Newa mwanya ũla wĩvo wa maloli ma anene maetetwe. Tambeteela, nĩngwĩsa kumĩla. Na ngalĩ syooka inya syalika, natiwa nza. On Tuesday, vanooka ingĩ ilĩ syavĩta, syandia nthĩnĩ, syandia vu nza. Na naseng'a nakũlya ndĩwa neteele mwanya ũla wĩvo nĩ wa MCA na ngavana. Na nakũlya ĩngĩ, yu nĩkĩ matenda ũmbumĩsya na yembe ndee na kwĩw'a nĩngũw'a thĩna, nĩ mwene mũio nĩkwĩw'a thĩna, mwene ngalĩ nĩkwĩw'a thĩna. Matienda ũnzũngĩa. Amwe ma amũika ala mathũkũmaa wĩa wa kumya maembe aa malolinĩ maelesya kana methĩĩtwe maiseng'a kwĩw'a kũyingwa wĩa kĩthiinĩ kĩĩ kya maembe. Kavindanĩ kala maloli methĩĩtwe matumĩte lainĩ nza wa mũtambo ũũ kuma Wakatano mũvĩtu matekwosewa maembe moo. Kalaa mũthenya mũima, kala kĩathie ndio manthi valũa kũndũ kũngĩ. Kĩkwĩwa vai wĩa. Wesa ũkwata vaati walika vu nthĩnĩ, kala wakwata nũkwĩtwa 25. Ũkwĩwa ti wete kaindũ. Tisani aya masavulaya vaa nĩo mathĩnĩtw'e. Ngalĩ vaa, ona tĩsĩ kĩla kĩendee vaa kyaũ. Milioni 30. Management ĩngĩ. Na nĩ ĩla ĩvo, nĩemetwe wĩa. Nũndũ ona ndasia vai waste ya vitu, nũndũ waste twaetwe mwako. Kana? Waste, tweka mbesa syanangwa mũndũ ũmwe. Ũũ nĩ voti witũ. Nthĩnĩ wa ilungu ya syumwa ilĩ mbĩtu, mĩtandao mĩkũmũkanĩlye vaa kauntinĩ ya Makueni ĩthĩĩtwe yusĩe visa sya ngalĩ syĩna maembe mau ĩtina wa aĩmi kwĩtha matekwosewa maembe kĩthiinĩ kĩu na ĩtina wa silikalĩ ya Makueni kwĩtha yavathie milioni 13 kũũa maembe kuma kwa aĩmi mbajetinĩ ya mwaka ũũ wa mbesa na kwongela kĩmanza kĩngĩ ta kĩu kya milioni 13. Vala aĩmi ma Makueni meũseng'a vala ilovia isu inaendie ve na nzeke sya kana maembe ala manoosiwe kĩthiinĩ kĩĩ kya matunda kya Kalamba nĩ ma kuma nthĩ mũtũi ya Tanzania. Ve corruption ĩendee nthĩnĩ. Ve andũ mekũbribiwa makanengwa kĩndũ, ngalĩ ume mĩtũkĩ. Ũtumali. Na ũtena kĩndũ ndũkumya. Tũtonomina mĩthenya ĩtatũ vaa, tũkesa uma vaa wĩoo, mateũtũtavya kana ĩ kũi wĩa, tũkenũka ũu. Na bado, yu nĩw'o tũkwasya CEO must gone kwĩthĩa. Oyu management nĩ nthũku vyũ. Ĩvinda ya CEO ũla ũnaĩ vo last time tũnathũkũmaa mũno. Tũnakwataa mbesa, tũnajivunia kĩthii kĩ kwĩtha kĩ Kalamba. But oyu vai kĩndũ kĩendeete. Na ĩkyo kĩtumi tũkwasya CEO must go, nũndũ wa kwĩthĩa ngalĩ ta ĩno metelete yoe. Mwene nthĩ mkulima ende akaumĩle. Syĩndũ sya mũthemba ũsu nĩtũkwasya, so ino tũ corruption. Mũtongoi TV kuma Kalamba Nzaũĩ kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlĩ Mũlinge. Tũke kaunti mũtũi ya Masakũ, minista mũvĩanĩ wa kĩw'ũ silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, Onesmus Muia Kuyu, nĩwaweta aendeea kũũngamĩa mũvĩa wa kĩw'ũ ateũthingithw'a nĩ mũndũ kũu aitũla mũtĩ atongoi ala methĩĩtwe mailikĩla mĩlati ya kĩw'ũ ĩla yĩetetwe nĩ kaunti ya Masakũ yĩ ngwatanĩo na mũvĩa wa mbũsĩ vaa Kenya wa Tanathi. Kuyu aneena ũũ ũmbanonĩ wa awanda wa kwonanw'a kwa mwene kandalasi ũla ũkwĩthĩwa aitwaĩĩsya ĩseso ya kũvukũa mũtaũ wa kĩw'ũ wa Yatta kũya Sofia, vala nake MCA wa wodi ya Matuu Judas Mbili Ndawa aineenea o ũmbanonĩ ũsu waweta kana yu ateti maikatwaĩĩsya ũteti na mũtaũ ũũ wa Yatta aithingĩlĩĩla vata wa siasa kũvetangwa maũndũnĩ ma mĩlati ya kĩw'ũ. Ben Mark Mũsaũ nĩwavika Sofia na atũmbanĩsya ĩ livoti. Kuyu aineena na ene nthĩ kavindanĩ ka ũmbano kũya Sofia, nĩwaweta ndeĩsa kũthingithĩka kavindanĩ kala ũtongoesye mũvĩa ũyũ wa kĩw'ũ. I'm in full control of water in Machakos. Na nditashwishwi na ndina vandũ ve wasiwasi. Vaa nĩ sawa. Twĩ vamwe. Kwoou project ĩsu ya last mile connectivity tũkwĩka in conjunction na Tanathi nĩ kũendeea. Nĩkyo kĩtumi ũnonie syĩndũ syaetwe. Na ngĩkũlya ĩkũlyo, project isu syĩthaa syĩ free. Wona twasaini, nithyĩ twĩsaa kũĩva loan. We lo ũthiĩ ũkatũkenga nĩwetie andũ ĩ, ũkaĩva loan na kyaũ? Eh? Ona kaĩ nĩsĩ safarĩ ya mamba nĩ ya mburukenge. Twĩ vamwe, syũke, sikaemewa safarĩ katĩkatĩ. In conjunction na kĩĩ kĩendeeye ũmũnthĩ. Isu ngewa ya mũtaũ nĩ ngewa ngũũ mũno vyũ. Na mũtaũ nĩw'o livelihood ya andũ ma vaa Matuu. Na nĩvavikiwe vandũ vaĩsa ũvĩtũkĩka. Na ona ĩla mũnakayaa nĩ process ĩnaendeea ya kyaũ, ya procurement. Kana mwenda tũkekaa syĩndũ naĩ. Yathela na twĩna contractor e vaa. O ĩngĩ nĩwatũla mũtĩ ala ũkwetete methĩĩtwe mailikya ũteti mĩlatinĩ ĩla silikalĩ ya kaunti ĩtwaĩĩsye ungu wa mũvĩa ũyũ. Na very clear instructions from the governor kuhusu project ĩĩ. Ĩtachĩte villages mbingĩ. O ũndũ mũtaũ ũendeeye, area ĩla yathimana na village isu, osa andũ ma village isu mathũkũme. Wakĩlũka village isu, wathi ĩngĩ wose andũ ma village ĩva. Nenyu no mũmwalolũie andũ elĩ atatũ ala make technical maũsisya wĩa. Ti ũw'o? Mũkambĩĩa ũtwĩa ĩ, aĩ nwetie andũ nza, ndaema kwete elĩ atatũ technical. Ti ũw'o? Nake MCA wa wodi ya Matuu Judas Milindawa nĩwakanie ateti kwĩsa kũtũmĩa mũtaũ wa Yatta kwĩkũnĩa maleve kavindanĩ ka siasa. Na nĩnoona nesa vyũ, nĩtambĩĩa kwona kana ve kyeni at the end of the tunnel. Nũndũ amba ĩtambĩĩa ngyana ya ũvukũa mũtaũ. Tiũka 2027 siasanĩ, vai mũndũ ũkaya ngewa ya kyaũ. Mũndũ akeetya kula syake na ũla wathũkũmie, ma ndwaathũkũma, wende wapi? Wende nyumbani. Kwoou nendaa nĩkũlye waziri. There is this confusion ya kĩw'ũ kĩvukũwa ĩ county, kĩvukũwa ĩ national. County ũmũnthĩ nĩyooka vaa na ya stamp authority kana we are in control na mũtaũ nũũvukũwa. Ti ate vau? Kwoou nendaa ũkũlya ala angĩ me in other departments, either national kana whatever. Toosa mũtaũ, Na kuoza silanga ĩla ĩngĩ ĩvaya ĩũlũ ũvukwe kyaũ? Silanga nĩ kenda tĩimina mũtaũ na silanga yĩmbĩ kyaũ? Tĩienda o kĩw'ũ ithyonthe. Ona cut off nĩnaneenewa. Mũndũ wa campaign ambĩa tu ambĩa cut off. As we work on the issue of canal, let another person athũkũme ũvoonĩ wa cut off na ũvoo wa silanga nĩ kenda tu address issue ya kĩw'ũ. Otherwise, ithyonthe kĩla mũndũ ũkwenda kyaũ? Nũkwenda kĩw'ũ. Na ndiasya, siasa mbali. Siasa wapi? Tavika issue sya kĩw'ũ, kĩla mũndũ onthe aĩle ũtũnga akili katĩ, na tũineena ũvoo wa kyaũ? Tũteenda aĩ navukũa ngakũnĩwa kula, nĩkũnĩwa kana ndikakũnĩwe, nĩenda kĩw'ũ mũtaũ wĩke ata? Ũvukũwe. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Twĩ o kaunti ya Masakũ nĩ kana ene nthĩ ma kĩsio kya Ndũmũmũ kĩla kĩ mũvakanĩ wa Kathiani na Mwala kauntinĩ ya Masakũ nĩmateta mũno kumana na ĩtambya ya ĩtonga ila siũwetekana ta syambĩĩsye na kũkusya kĩw'ũ kuma silanganĩ wa Ndũmũmũ, maiweta kana ĩtambya yĩĩ nĩ yĩũsukumĩĩa kũng'ala kwa silanga ũũ. Kwĩanana na ene nthĩ aa na ala matwaĩĩsya mĩatĩanĩo kũleana na ĩtambya yĩĩ, nĩ kana silanga ũũ wĩthĩĩtwe ũimatethya maũndũnĩ kĩvathũkany'o, wĩvo ũĩmi na kũnyithya indo syoo kuma mwakanĩ wa 1993. Dan Mwongela na ĩlivoti kwa wĩthĩano. Maineenea vaa ũtee wa silanga wa Ndũmũmũ, nĩmaelesya kana kuma mwakanĩ wa 1993 methĩĩtwe maitũmĩa kĩw'ũ kyu, ĩndĩ yu kĩ mũisyonĩ wa kũng'ala na silanga ũũ kũthela, ethĩwa itonga ila syĩthĩĩtwe syĩkukya kĩw'ũ kwa kũtũmĩa tũtuma mayĩũngamw'a. Twĩleana lĩ? Twaleana na kĩw'ũ kitũ kĩikũnwa naĩ ala mekwenda ũkũna kĩw'ũ kitũ ta twĩ community na vinya, nũndũ manaisye mekũna, tũyenda na tũtekwenda. Na ithuĩ twalea. Ithyĩ community vaa, ithyonthe nĩtwalea kĩu. Yes. Has opposed greatly because this was not meant for commercial purposes. This was meant for the community. As we are facing drought in other parts of the country, it's important that we conserve our water here. And that's the fight that we are on, that we are going to conserve this water. Farmers around here, the ones who pump water, they use drip irrigation. Why won't you want to come and use drip irrigation? Because you want to finish the water here, and we will not agree to that. Nĩmakũlya mĩvĩa yonthe ya silikalĩ ĩmatetheesye kũvetanga andũ asu ala maendee na ũmaia mũisyonĩ wa kwĩkala kwĩkũmbĩlwa nĩ yũa na kwosa kĩw'ũ, maiweta kana etha kĩw'ũ kĩĩ nĩkĩũthela, nĩvatonyeka o na indo syoo ikaũmĩa vanene. Ya, nũndũ kĩw'ũ kĩĩ nĩ kitũ na nĩ mathayũ maitũ, na ma syĩndũ sitũ ila tĩĩthasya ta ng'ombe, mbũi, o na ngitĩ, o na mbaka no syũkaa ikanyw'a kĩw'ũ kyaũ vaa na tĩinyusanĩa nasyo. Nũndũ taseũvasya kĩndũ kitũ kĩkatũtethasya, na ithyĩ nĩtwonaa kĩw'ũ kĩĩ kĩitũtetheesya. Story ya maji tena, tafadhali. Na sioni hawa watu wakija hapa sababu wamekataliwa na kila mtu. Na nilikuwa nauliza kama hii area yote, kama wakija walete hizo mashini zao, sioni kama kuna mtu atakuja kuwakubalia waweke hiyo mashini mahali. Kwaheri kwa wao. Nĩ kĩtuminĩ kĩĩ vala namo maovisaa ma silikalĩ maendeea na ũkũlya vethĩwe na wĩw'ano, maielesya kana itonga isu yu nĩsyĩthaie ũseo wa matambya ma mĩao nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana nĩvethĩwa na wĩw'ano na waĩlu wa ũtũmĩi wa kĩw'ũ kĩĩ. Sana sana, nafikiri watu wa kuchota tu kutumia nyumbani haina shida. Haina shida. Ni wale watu tu wanafanya irrigation. So kujeni na hiyo mikakati ya kwamba mtu akitaka kuirrigate, this is the procedure, kufanya nini? Yeah. Kufuata. Yes. Na mtu pia kama hatafuata, mtajua vile mtamwadhibu. But according to the law. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Ndũmũmũ, Mwala, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Nĩweewie ene nthĩ ma Ndũmũmũ mayasya kana kĩw'ũ kĩu kĩtethasya mbaka nginya ngitĩ, na manyusanĩaa nasyo, na yu nĩ ũthũku mũno kwona kĩkũnwa nĩ ila meũsyĩta itonga. Twĩkwatye kana nĩkĩkũendeea na kũtethya ene nthĩ asu na indo syoo syĩvo mbaka. Na yu twendete ũthyũmũonĩ o mũkuvĩ, na naendete ũthyũmũonĩ ĩkũlyo ya ũmũnthĩ tũkũlĩtye atĩ we nũkwĩtĩkĩlana na President Ruto kana siasa nthũku, ũteti mũthũku nĩw'o wanangĩte nthĩ ya Kenya na kũtũnga nthĩ ya Kenya na ĩtina kĩ maendeeo. Na nĩenda kwosa maũtũmani mavũthũ, nĩenda kwambĩĩa na ngalĩko ya Facebook, ve mũndũ ũkwĩtwa Mwanzĩa Joshua easya, ũũ Ruto mwene nowe wanangĩte siasa sya Kenya yĩla ũkũuma Kalonzo na kwathana syĩndũ ũtatonya kwĩanĩsya. 23915, Mũtongoi TV, woni wakwa nĩnaleana na Ruto nũndũ nĩwe ũthũkĩtye ũtongoi wa Kenya kwa ũvũngũ na ũani na kũya mbesa sya mwananchi. Ũsu nĩ woni wake Paul Ndunda kuma Masinga. Ũngĩ asya, aiee, ndikwĩtĩkĩlana na Ruto. Ũsumbĩ wa Ruto nĩ wa ũvũngũ, enũke Kalonzo aete silikalĩ yake. Nĩ Amos Kĩlũ kuma Kyamunyae Thathainĩ. Na ĩndĩ wa mũthya nĩ kenda twose ũthyũmũo mũnini. Yes, siasa mbaya, ukabila ndizo zinapoteza Kenya. Ruto ako sawa, ashikilie hapo. Ni Onesmus Kioko kutoka Thika Makongeni. Ndũkathi vaasa, na endeea na kũtũma maũtũmani maku, nĩngũsoma tũimina ũvilingi. Kwa oyu, tũsembe matukanĩ. Ketha ndũthĩna ndũke, nĩ Kyavaitũ uitwe. Andũ ma Makueni, nĩtũsyokethetye ĩngĩ. Nature Vital Wellness Center, tũyũlĩtwe ninyw'ĩ, wakana wa matukũ 5 mweinĩ wa kelĩ, tũkethĩwa Wote, mũkaawanĩ wa Joyland Villa, naw'o wakatano wa matukũ 6, tũyĩamũkĩa Emali, Eden Mart, first floor. Lakini tũivika matukũ asu, no tũthokee ilinikinĩ sitũ ila syĩ Masakũ Asante House Building, first floor, kũng'ethanĩsya na Susu Center, kana ũtũthokee klinikinĩ kitũ kĩla kĩ Tala, o wavĩtũka soko wa Malikiti, kana ũtũthokee Matuu MB Plaza, second floor, ĩũlũ wa vengi wa Cooperative Bank, kana Mlolongo Hotel Connection, Connection Plaza, first floor. Kana ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Nũkũtetheka na wĩti mwaĩlu. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 2 mwei wa kelĩ twĩ Makĩndũ Sky Go Shops, kũng'ethanĩsya na Mombuni Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 3 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 4 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 5 twĩ Mombasa Changamwe Ngomo Plaza, katĩ katĩ wa Cooperative Bank na KCB Bank. O ĩngĩ, wa kana ũsu matukũ 5 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 6 twĩ Wote, katĩ katĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 7 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. O ĩngĩ, wa thanthatũ ũsu matukũ 7 twĩ Mũtomo stage ya Mutha ĩtina wa Frajan Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. We nĩwĩw'ĩte ĩũlũ wa Mumbuni Technical Training College, na ĩla nĩ mbandĩkĩthye nĩ ũvũngũ wa silikalĩ wa TVET. Oyu memũmanyĩthya kana kwosana kwa amanyĩw'a mwakanĩ wa 2026 yu nĩ kũendee. Twĩna courses sya diploma, ũndũ ũmwe na certificate na artisan courses kwa ala maminĩte grade 9. Kwa ndĩvi yani mũvuko waku. Twĩna courses ii nthĩnĩ wa ũvundi nĩ mechanics, welding, electrical, electronics, carpentry, plumbing, dressmaking, hairdressing, beauty therapy, ũndũ ũmwe na masonry. Twĩna catering, hotel management, ũndũ ũmwe na tourism. Maũndũnĩ ma biashara nĩ business administration, information technology kana IT, secretarial, ũndũ ũmwe na computer studies. Ũteleva nĩ ngalĩ nene na nini, bodaboda, ũndũ ũmwe na tuk-tuk. Mĩtiani nĩ kuma National Industrial Training Authority, ĩsu nĩ NITA, o ũndũ ũmwe na City and Guilds kuma UK, NEC, o ũndũ ũmwe na NTSA. O ĩngĩ, nĩtũtetheeasya amanyĩw'a maitũ kũmantha mawĩa. Twĩna nyũmba sya ũkoma kwa amanyĩw'a maitũ, na o ĩngĩ mbonge nĩ ilĩ, nĩ Masakũ o ũndũ ũmwe na Makĩndũ. Kwa ũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla kũkũna simũ kana o kũtũma ũtũmani, ĩsu nĩ SMS, kwĩsĩla 0723376695. Ĩsu nĩ 0723376695, 0733205916. Ĩsu nĩ 0733205916. No tũsisye kwĩsĩla website, ĩsu nĩ www.mumbuniengineeringcollege.ac.ke. Mumbuni Technical Training College, vala kĩsomo kyatĩnĩkie. Saa 3:27, karibu twende na vilingi wa maũvoo. Ngwatanĩo ya athũkũmi ma bodaboda kuma Mbilinĩ Kangundo, kauntinĩ ya Masakũ, nĩmakũlya atongoi ala meũkitĩa ivĩla kĩvathũkany'o na mũno kĩlĩonĩ mbunge kya Kangundo manengane ndaĩa na mwanya mwĩanu vate numano na ndeto sya kĩvũthya maũndũnĩ ma ũteti. Maineena ĩtina wa kĩkalo kĩ mwanya, atwai aa maweta kana mwene nthĩ ena mathĩna kĩvathũkany'o ndũanĩ, na vai vata ateti kwambĩĩa ĩkanĩsya ndeto ateo maĩle ũsũanĩa ũndũ meũsukuma maendeeo. Ĩngĩ nĩmathana kana mayĩsa ĩtĩkĩla ũtũmĩwa naĩ maũndũnĩ ma ũteti kana kũvĩngĩĩsya mbũmbano, na nĩmekũĩkĩĩthya mũuo nĩwatumanw'a. Boni Mũtĩsya nũkũlivoti. Athũkũmi ma bodaboda maineena ĩtina wa kũmana vamwe, maweta kana vata wa atongoi nĩ kũkwata ene nthĩ vate kũmathũkĩa kana kũlalũkya mavata moo, na ĩngĩ vate kũsukuma maũndũ ala matonya kũvinyĩĩa mwene nthĩ, kwĩthĩwa vata wa atongoi nĩ kwĩkala vakuvĩ na ene nthĩ na kũĩkĩĩthya kana nĩmamethukĩĩsya. Twĩtha tũineenanĩsya ĩũlũ wa maũtongoi ũndũ methĩĩtwe mailye, na nĩtwoona maũtongoi ala mavĩtu methĩĩtwe me maũtongoi me na ũsaanu mũno. Na ĩla twaneenany'a twaasya kana ithyĩ ta andũ ma mũika, na asa andũ ma mota ala tũtwaa mota, nĩtũmanyie ũw'o na nĩtwaĩlĩte kũũngama na ũw'o wa kana twaĩlĩte kũina mũtongoi ũla ũkũjali masilai maitũ na ũla ũkũendany'a na masilai ma mũndũ wa kawaida. Nũndũ nĩtwonete atongoi mayũka makatwĩa twĩ ĩmwe, na twamina ũmasakũa maithi na mayenda kũkakĩtaa mono mbungenĩ maivĩtũkĩthya syĩndũ ila syũvinyĩĩa mwananchi. Vaa mailana na numano katĩkatĩ wa ũteti na ĩngĩ ndeto sya kũingĩanĩsya ene nthĩ, kĩla kĩtonya ũvĩngĩĩsa walany'o wa kũsukumĩĩa maendeeo kana mĩlatĩ ya vata katĩkatĩ wa ene nthĩ. Kwĩthĩwa aingĩ ma ene nthĩ mekũmbĩlĩtwe nĩ maũmũ kĩvathũkany'o isionĩ sya ndũanĩ. Na atongoi ala mekũũngama makauma atongoi ala mokĩte, tũikwenda kĩndũ kya mũthemba ũsu, nũndũ twĩsisya mũtongoi ũla wĩ na agenda, mũtongoi ũla ũtonya ũtethya kĩsio kya Kangundo, mũtongoi ũla ũtonya ũtũetea ndovoi, mũtongoi ũla ũtonya kũendeesya maendeeo ala Ngei waetie na ala angĩ vala mavikisye, mũtongoi ũsu w'o tũkwenda. Lakini mũtongoi ũkũũngama atw'ĩke nũkwenda kũete aibu na kũneena ayumanga atongoi ala angĩ, tũikwenda kĩndũ kya mũthemba ũsu nthĩnĩ wa kĩsionĩ kya Kangundo. Na tũũngamĩte ĩmwe ta andũ ma mota, ma andũ ma Kangundo, na ma mũika wa Kangundo no kũsapoti agenda sya andũ maitũ na nthĩ yaitũ yonthe kwa jumla. O ta ũu mayenda atongoi kana ateti kũnengane mwanya vate kĩvũthya, nĩngĩ kũeka kũvũthĩĩsya atongoi ala mokĩte iwanzanĩ sya kĩũteti kona syĩ kĩvathũkany'o, kwĩthĩwa mwene nthĩ ena ũthasyo wa kwĩthukĩĩsya atongoi onthe na kũkwata ĩvuso ya kũmanya ala ũkũsakũa kwĩsĩla nzĩa ya kũmathũngũlũla nthĩnĩ wa mawatho kana mawendekethyo moo. Nĩ mũtwai wa bodaboda, kĩla ndonya ũneena, aka manewe mwanya ĩvinda yĩĩ ya ũsakũani, nĩwĩsĩ ĩthĩa nĩmetha me lainĩ wa mbee tũvĩndũe nthĩ yitũ. Ĩla twĩ kũũ lelũ tũyĩtye ivĩla, twĩtye ivĩla tũte na mĩumangano na tũinengane ndaĩa mũnene kwa mũnini. Nĩasya atĩĩ, kĩĩ mũkĩie kuma atongoi ala mokĩte Kangundo, kĩu tũyũkyenda. So tasya atongoi ala mokĩte manewe ndaĩa, na ithyĩ andũ ma Kangundo, sana sana ma bodaboda. Kuma Kangundo kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Twauma kwa Mũtĩsya, twĩthi kwa mwandĩki witũ wa maũvoo Mwaka Mweũ, vala ũkũtũelesya kana mwandĩki mũnene mũveanĩ wa kĩsomo kya imanyĩsyo sya ũvundi TVET, Doctor Esther Mũoria, nĩwaweta kana kwĩna amanyĩw'a maendee na ũkola maũvundĩsyo ma kĩũvundi, kĩndũ kĩla kyothothetwe nĩ mũnyao ũla ũendee na ũkũsĩĩwa isionĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya. Aineena na andĩki ma maũvoo, Doctor Mũoria nĩwaweta kana yu amanyĩw'a nĩmeũkwĩvĩw'a ĩvinda ya kũkwata maũvundĩsyo ma kĩũvundi vala makethĩawa maisoma vandũ va myei ĩtatũ, kĩndũ kĩla kĩũtetheesya amũika kũkwata ũtũĩka ũla wĩanĩte kwa ĩvinda ĩkuvĩ. Na ĩndĩ yu Mweũ tũelesye. Kwĩthĩwa na mũtuo wa amanyĩw'a aingĩ ma imanyĩsyo sya kĩũvundi kwĩthĩwa maitia mavundĩsyo moo, yu silikalĩ nĩyĩkĩte movĩndũku ma ũndũ amanyĩw'a makasomaa yĩla malika imanyĩsyonĩ ithi. Mwandĩki mũtĩnĩka mũveanĩ wa imanyĩsyo ithi sya kĩũvundi kana TVET Mwandu, Doctor Esther Mũoria nĩwaumbũla kana amanyĩw'a ala mekwĩka certificate yu makasoma vandũ va ĩlungu ya myei ĩtatũ, kĩndũ kĩla kĩũmatetheesya kũkwata ũtũĩka wa mĩtũkĩ na kwĩyĩendeesya. Much as we had gone competency based training, a lot of young people were still going out of training, say after a year, but did not have an employable skill. You have been in school for almost a year, but you still cannot be employed. What we decided as a department, as a ministry, is that let young people come for training for the first 3 months and be able to be absolutely certified because they are well trained. In fact, we call it competent. They are competent to take up training. Mũoria nĩwaweta kana nĩkũkũsĩtwe amanyĩw'a kwĩthĩwa maitia masomo imanyĩsyonĩ ithi, kĩndũ kĩla waweta ta kĩthĩĩtwe kĩyothotheewa nĩ mũnyao mwingĩ ũla ũendee na ũkũsĩĩwa isionĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya. One of the concerns that we have had is about dropout from the TVET institutions. And we would like to say that this is normal with the space, with training, because if we are talking about the fee that is payable by TVET students, there is the household space, there is a household part of it. Probably, especially now that there is a lot of kiangazi in Kenya currently, there could be a bit of a problem with parents and students therefore being able to meet that part of the payment. And therefore, the dropping out could be as a result of that space, of there not being enough facility by the parents and the students themselves to be able to pay. Kavindanĩ kau, Mũoria nĩwaumbũla kana silikalĩ nĩyolangĩte ndĩvi sya masomo aya, na vala ala meũsoma myei ĩtatũ yu makaĩvaa silingi 35,000. Now, for modular, okay, level 3 was capped at 35,000. Okay, so whether you are doing any course, whichever course, we capped it at 35,000. Level 4 will therefore be 70,000. The two modules. Okay, you can compare that 35,000 with the former highest, which was, call it 50,000. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ. Na mũthya nĩ kana silikalĩ ya kaunti ya Mombasa nĩyakũlya silikalĩ sya kaunti ikonw'e o vamwe na kũkwata mbau viasala ila nini nthĩnĩ wa mũtalatala ũla ũkwendekethw'a wa maũndũ ma ũtandĩthya, kana National Trade Development Bill 2025. Aineenea nyũmbanĩ ya kũmbanĩa ene nthĩ ya Tononoka Social Hall mũsyĩnĩ wa Mombasa, Robert Okoth kuma mũvĩanĩ wa ũtandĩthya nĩwaweta kana mũtalatala ũũ ũvanĩĩe kwaĩlya ũtandĩthya na ũla ũkũweta ta ũsangĩaa vanene mwĩana wa ũkwati wa nthĩ, o vamwe na kũseũvya myanya ya mawĩa. Angelina Mose nũkũlivoti. Aineena kĩkalonĩ kya kumya mawoni kana public participation kuma kwĩ ene ianda kĩvathũkany'o maũndũnĩ ma ũtandĩthya vaa kauntinĩ ya Mombasa, Robert Okoth, na ũla nĩ mũnini wa director maũndũnĩ ma ũtandĩthya, nĩwaweta kana mũtalatala ũũ ũvanĩte kũkĩlya atandĩthya anini na kwaĩlya ũkwati na kũĩkĩĩthya mawĩa nĩmakwatĩkana. While trade remains a key driver of our economy, the sector continues to face challenges, including fragmented regulations between national and county government, duplication of licenses and fees, barriers to the movement of goods across our counties, weak coordination in trade promotion, and limited support for the micro, small and medium enterprises, particularly the women and the youth traders. Nũkũelesya kana mĩao ĩla yendekethetw'e nthĩnĩ wa mũtalatala ũũ ĩvanĩĩte kũĩkĩĩthya kana ve na ũw'o na umĩlu wa kumw'a kwa mavalũa ma viasala, kũkwata mbau amwaitũ na amũika ala mekonasya na viasala nini, na ĩla nĩ nzĩa ĩmwe ya kũĩkĩĩthya nthĩ ya Kenya nĩyaĩla maũndũnĩ ma ũkwati. The overall objective of the bill is to provide a comprehensive legal framework for the development, facilitation, promotion and regulation of both domestic and international trade. It aims to strengthen coordination of trade-related matters between the national and county government, enhance collaboration with the private sector and non-state actors, and position Kenya as a competitive trading nation at the regional and global levels. Ene ianda nĩmakathĩa vanene mawendekethyo aa, maikũlya vethĩwe na umĩlu mayumya wĩtano kwĩ silikalĩ sya kaunti kũeka kũmavinyĩĩa atandĩthya anini kwa kũmaĩvĩthya koti mũnene, ĩndĩ mamanthe nzĩa syĩ mwanya sya kũka na license ila makaĩvĩaa ilovia nini kĩla mwaka. As a chamber, we are looking for predictable and fair taxation for all businesses, large, small scale, across the board. We are here to protect the SMEs and MSMEs. We want the county to understand that these are the businesses that drive the economy at the lower scale of the pyramid. You find the charges which are charged 50 shillings per day. Why don't they introduce a minimum trade license whereby they only pay the license yearly? But for those who come collecting the money, how would we trust them? And they are also human beings, that whatever total they collect is taken to the county government. Kavindanĩ kau, Engineer Peter Migos, na ũla ũkwatĩte mwanya wa director ũtandĩthya kauntinĩ ya Mombasa, nĩwaweta kana mũtalatala ũũ na ũvanĩte kũsũĩsya myanya ĩla yĩthĩĩtwe vo na kũĩkĩĩthya kana ve na ngwatanĩo katĩ wa silikalĩ nene na ila sya kaunti maũndũnĩ ma kwaĩlya ũkwati kwĩsĩla ũtandĩthya. There should be involvement of government, more especially in the county government, more especially in the council level, and also in the technical committees. All those committees, they are more or less of upper end, does not include the devolved units, including the Council of Governors, which is a link between the county government and the national government. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Livoti ĩsu nĩyakũtũvikya mũthya wa vilingi wa maũvoo, ĩndĩ tũtaumaalũkĩte ĩkũlyo ya kana we nũkwĩtĩkĩlana na Ruto kana ũteti mũthũku, siasa nthũku nĩsyo syanangĩte nthĩ ya Kenya na kũmĩtũnga na ĩtina kĩ maendeeo. Nĩambĩa na ngalĩko ya YouTube, ve mũndũ ũkwĩtwa Stephen Kathoka, kuma ngalĩko sya Mombasa, Mazeras, easya, Mũtongoi TV, Ruto nĩwe wanangĩte siasa kwa ũvũngũ na ũndũ ũla waneena endaa waatĩĩwe o na ethĩwa ndwaĩle. Okay, nake David Mutinda o ngalĩko ya YouTube easya, aki Ruto nĩwanangie Kenya vyũ. Aya, ĩsu nĩ YouTube, 235. Ve mũndũ ũkwasya, Mũtongoi TV nĩ Ambrose kuma Kitanga Mua Heights. Ndeto sya Mũsumbĩ William Ruto sya kana ũteti mũthũku nĩw'o wanangĩte maendeeo nĩ ũvũngũ mũthei vyũ, nũndũ nĩwe wanangĩte kĩsomo na ũkwati wa nthĩ ĩno ya Kenya. Kĩla kyake nĩ ũvũngũ mwingĩ mũno. Amanye kana ũla waĩ mũnini wake Rigathi Gachagua nĩwe watumie asinda ũsakũani wa 2022. Mũtongoi TV yĩ twambĩĩe nake na silikalĩ yake. For example, ndethukĩĩasya kĩĩo kya mwene nthĩ, kũkosa ndawa masivitalĩ, SHA kũlea kũthũkũma, kwĩthĩwa na ũvũngũ mwingĩ ta kũkenga kina mama mboga, bodaboda, Konza City bado, Thwake Dam kũkwama. Yeye ndiyo chanzo cha uongozi mbaya, ũaani mwingĩ Kenya, ũtũmĩi mũthũku wa mavuti na tear gas nĩ silikalĩ yake. Ũno etawa Peter Mboya kuma ngalĩko sya Kalongo kũya Kĩlũngũ. Na ĩndĩ nĩona twĩvika vau nthĩnĩ wa maũtũmani maku na vilingi witũ wa maũvoo. Na nĩenda kũlilikany'a kana mũsyaĩĩsya kwambĩĩa kyumwanĩ kĩĩ, kwambĩĩa mweinĩ ũũ wa kelĩ, matukũ 2, nĩtũnavĩndũie ĩkinya vanini nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Vala vilingi wa maũvoo wa saa 1:30 yu tũkambĩĩa saa 1, kana twĩthĩtwe twĩambĩĩa saa 1, na ĩndĩ yu ti saa 3:30, nĩ saa 3. Kwoou kethĩwa ndwĩĩsĩ nĩwamanya, tavya mũnyanyau, nĩ kenda wĩsyaĩthya nĩwamanya kana vilingi wa maũvoo nĩ saa 1 wa wĩoo na saa 3 sya wĩoo kuma wa kwambĩlĩlya nginya wa kyumwa kĩla mũthenya. Vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ mũvea nũndũ watambany'a nakwa kumĩla nambĩĩa nginya vau navika mũthya. Nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Sharon Ndinda nũmwene nĩwe waalyũla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Twĩthĩane wa kyumwa kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa tweekĩwa yĩ kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo. Ĩndĩ kwa oyu, tiwa nesa, ũtukũ wa kwaĩla.